Benim için siyaset toplum sorunlarına çözüm üretmek demek. Siyaset aslında toplum meydanlarına çıkıp, kürsülere çıkıp insanları manipüle etmek demek değil. Görünmez liderlik dediğim kısım inanmak, insanlara inanmak aslında. Speak Up'ta bugünkü konuğum Huawei Türkiye Kanal Satış Müdürü ve Sivil Toplum Lideri Tuğçe Şit. Tuğçe hoş geldin. Hoş bulduk. Sivil toplum deyince biz ne anlamalıyız? Çünkü yani sivil toplum genelde evet hayvanlara yardım, insanlara, yaşlılara, çocuklara yardım ama sen biraz bize sivil toplumdan neler beklemeli? Ülkenin durumu nedir? Bahseder misin? Tabii bahsederim. Şuradan başlamak çok daha iyi olur benim için. Marmara Üniversitesi siyaset mezunuyum. Benim için siyaset toplum sorunlarına çözüm üretmek demek. Aynı zamanda kanal satış müdürü olarak çalışıyorum. Herkes satışla siyaset ne alaka diye söylerler. Benim için alakası şu, toplum sorunlarına çözüm üretirken satışta da müşterilerin, iş ortaklarının ihtiyaçlarına yönelik fayda üretmek aslında çok meşleşiyor. Benim aşık olduğum taraf orası. İnsanlar genellikle siyasete baktığında da ve tanımladığında da çok yanlış tanımlarlar. Siyaset aslında toplum meydanlarına çıkıp, kürsülere çıkıp insanları manipüle etmek demek değil, yalancı olmak demek değil. Dolayısıyla benim tanımıma göre siyaset toplumda gördüğünüz herhangi bir soruna yönelik bir çözüm öneriniz varsa oraya doğru yönelmek ve oraya etki etmek demek. Bu bazen bir hayvana destek olmak, bir insana destek olmak, dokunmak, bir kalbe dokunmak. Bunu bulunduğunuz kurumsal dünyada da yapabilirsiniz. Aynı zamanda sivil toplum örgütünde de yapabilirsiniz. Önemli olan hedef kitlenizi belirliyor olmak. Evet ama fayda yaratmak var burada, onu anlıyorum. Tabii. Peki senin rolün nedir? Nerede şu an sivil toplum lideri olarak çalışıyorsun? Biraz ondan bahseder misin? Tabii. Genç Liderler ve Girişimciler Derneği'nin geçtiğimiz yıl Kadıköy Şubesi'nin başkanlığını yürüttüm. Yılı yeni tamamladım. Bizim dernekte de her yıl başkan değişikliği oluyor. Şimdi içim rahat bir şekilde görevi devrettim. Ama üniversite hayatımdan beri sivil toplum örgütlerindeyim. Oralarda faaliyet gösteriyorum. İlk başta tabii gönüllü olarak başladığım yolculukta hep içimden şu geçerdi. Biraz daha dönüşüm yaratsam. Çünkü bulunduğum sivil toplum örgütlerinde beğenmediğim kararlar, alınan kararlara memnun olmadığım taraflarım vardı ve bunu nasıl dönüştürsem diye içsel yolculuğumda hep böyle merak ederdim. Sonra ilerleyen yıllarda çok yakın zamanda aslında 5 yıl öncesinde şu kararı aldım. O zaman dönüşüm lideri ben olayım. Ben o dönüşümü yaratayım ve o farkı yaratan lider ben olayım diye. Ondan sonra yolculuğum başladı açıkçası ve JCL ile birlikte bu dönüşümü başlatma kararı aldım. Ha, oraya bakacaktım değil mi? Vallahi onu unutuyorum. Sen yapacaksın. Benle beraber Ben böyle bakacağım. Ne yaparız? Kalpler yaparız. O değişimi yaratan lider ben olayım demen çok güzel. Çünkü benim de tecrübemde, ben de yıllarca çalıştım ve hala da bir üyeyim, yani sivil toplum kuruluşuna yer alıyorum. Ama genelde de fırsat da çok verilmediğini görüyorum. Yani gençlere, orada çalışmak isteyenlere, çünkü belli kadrolar oturmuş oluyor. O anlamda gerçekten değişim yaratmak isteyen liderlerin gelmesi herhalde çok daha avantajlıdır diye düşünüyorum. Kesinlikle öyle. Ben de o yüzden Genç Liderler ve Girişimciler Derneği'ndeyim. Bize fırsat çok ciddi bir şekilde açılıyor gençlere ve her yıl başkan değişikliğiyle ve yönetim kurulu değişikliğiyle bu alan açılıyor diyebilirim. Daha öncesinde, bunun öncesinde, JSA öncesinde gittiğim derneklerde dediğin konuyu yaşadım. Ondan sonra da tamamıyla kararımı değiştirip uluslararası derneklerde kendimi daha iyi nasıl ifade edebilirim, daha yaratıcı nasıl olabilirim diye. Hatta şu nokta da var. Normalde bir sivil toplum örgütüne gittiğinizde belli hedef gruplar vardır. İşte kadınlar üzerine odaklanırlar, gençler üzerine, yaşlılar ya da engelliler üzerine. JSA'nin sevdiğim tarafı şu, yaratıcı olabiliyorsunuz. 4 temel fırsat alanı var ve istediğiniz projeyi başkan olduğunuzda da ya da herhangi bir şekilde üye olduğunuzda yaratabiliyorsunuz. Bu yaratma fırsatını da size sunan bir organizasyon. Tekrar genç olsam inan derneğe gelirdim ama artık benim yaşım için uygun değildi bu dernek. Daha çok üniversite mezunları ve sonrasında 40 yaşa kadar mı çalışıyor? Aslında daha çok genç profesyoneller diyebiliriz. Evet 18 yaşı alıyor ama daha çok bizim 24 ve 40 yaş arası üye profilimiz. Çok güzel. Şimdi daha çok sivil toplum lideri kısmından girdim ama çünkü benim de çok dikkatimi çeken bir şey. Ama aynı zamanda senin Huawei kanal satış müdürü olduğunu söyledim. Ama onu da çok güzel bağladın. Gerçekten insanların problemlerini çözen de bir pozisyonda olduğun için aslında sivil toplum olmuş, bir şirket olmuş, kurumlar olmuş. Hiç fark etmiyor. Sen aynı disiplinde çalışmaya devam ediyorsun. Doğru. Ve sektörde de böyle biliniyorsun. Peki bunu nasıl sağlıyorsun? Çünkü Huawei'yi biliyoruz. Sonuçta Çinli asıllı bir firma ve bizim sektörde, yani teknoloji sektörde gerçekten çok rekabetçi, çok çalışmayı gerektiren, gerçekten insanların da bazen kırıp döktükleri bir yer. Sen bu stres anını nasıl yönetiyorsun? Nasıl bir liderlik tarzı sergiliyorsun? Diğer o hani kendi sivil toplum tarafından getirdiğin hangi özelliklerini kullanıyorsun? Biraz iş hayatından bahseder misin?
Sivil toplumun bana çok ciddi katkısı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü üniversite yıllarında ilk başlamıştım. Hatta üniversitedeyken kulüp kurmuştum o dönemlerde. Avrupa Birliği Proje Kulübü. O dönemlerde aldığım inisiyatiflerin benim iş hayatımda katkısı çok fazla oldu. Bir sorunla karşılaştığımda ben bunu nasıl çözerim, nasıl sonuca ulaştırırım bakış açısıyla hareket ediyorum. Tıpkı üniversite yıllarında toplumsal sorunlarla karşılaştığım zaman nasıl çözerim diye bakmak. Çünkü genel eğilimimiz bizim daha çok yakınmak, şikayetlenmek yönünde olurken sivil toplum bilincine sahip insanlar bunu nasıl daha iyi çözebilirim, sonuca ulaştırabilirim bakış açısıyla yaklaşırlar. Benim orada edindiğim disiplin iş hayatında çok işime yaradı. İlk girdiğim yıllarda zaten hemen ışığım fark ediliyor ve ilk bir yıl sonra bana yöneticilik teklif edildi ve sonrasında çok genç yaşlarda yöneticilik yapmaya başladım. Yöneticilik kaslarımı geliştirmeye başladım. O yüzden benim genç profesyonellere, gençlere, üniversitedeki gençlere tavsiyem sivil toplum örgütlerinde aktif rol almaları yönünde. Evet, aslında iş hayatı oradan başlıyor. Oradan Ve sen başlıyor. tecrübeli bir şekilde iş hayatına girdiğin Evet. için de çok da hızlı bir şekilde yükselebildin. Çok başarılı. Peki sen aynı zamanda şimdi iş ortakları dedik ya, bizim Evet. teknoloji sektörü için şöyle bir kısaca bilgi vermem gerekirse işte üreticiler var, Huawei gibi. Evet. Ve ama siz bunları işte kendi son kullanıcısına satarken bir iş ortakları üzerinden Doğru. satıyorsunuz. İş ortaklarının biraz senin için öneminden, neden bu alanda çalışmayı seçtiğinden bahseder misin? Tabii. İş ortakları benim aslında yine sivil toplumla bağlarsam paydaşlar gibi düşünebilirsiniz. Yani tek başınıza bir şey yapmanız çok mümkün değil. Aslında tıpkı oradaki paydaşlar gibi iş dünyasına döndüğümüzde de iş ortaklarıyla asıl o hedeflediğiniz büyük büyük hedeflere öyle ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla da globalden gelen o büyük hedefleri gerçekleştirmenin tek yolu iş ortakları ve onlar sahadalar ve sizin ulaşamadığınız yerlere onlar gidebiliyorlar. Dolayısıyla da onların gittiği alanlara birlikte gidebilmek, takım olmak onlarla birlikte, hedeflerinizi onlara aktarmak bana çok keyifli geliyor. O yüzden kanaldayım. Kanal satışını çok seviyorum. Harika. Peki biz şimdi çok ciddi bir yıllardır da bir teknolojik değişime tanıklık ettik. Ve değişmeye de devam ediyor ve kendimizi de adapte etmemiz gerekiyor. Şimdi bütün paydaşlar gözünden de bakabilirsin. Sence kendimizi adapte etmemiz için, daha hızlı işte bu teknolojiye uyumlu olmamız için ya da iş ortakları gözünden hani bu oyunun dışında kalmadan bu oyunda devam edebilmeleri için neler yapmaları gerekiyor insanların? İş ortakları bazında mı? İş ortakları bazı veya insan bazı, istediğin tarafta. İkisi de insan olduğu için istersen insanlar bazından söyle, biz onu iş ortaklarına da bağlarız. Önce insanlar bazında başlayayım çünkü önemli olan ilk başta buna adaptasyon için makro trendleri takip edebilmek çok değerli diyeceğim. Önce yukarıdan bakmak, sonra alt hedeflere doğru gitmek. Makro trendler yani bu önümüzdeki 2 yılda, 3 yılda, 5 yılda bizi neler bekliyor? Tabii 5 yıl dediğimizde biraz şey olabilir, bilim kurguya gelebilir ama şu teknolojik dönemde. Ama önümüzdeki 2-3 yılı öngörüp oradaki makro trendleri okuyup ona göre ben nasıl pozisyon alabilirim, neler yaparsam oraya doğru hazır olabilirim diye öngörebilirse o zaman adapte olabileceğini ve hazır olabileceğini düşünüyorum. Ve liderlere düşen en önemli görev de bu bence. Sen kendini nasıl hazırlıyorsun peki bu yeni teknolojilere? Yeni teknolojileri. Evet, yani bu dediğini aslında sen Evet. kendinde nasıl uyguluyorsun? Yani şöyle anlatayım. Ben 2030'da özellikle bunu sivil toplum liderliğini yaparken de iş dünyasında da 2 ayrı şekilde yapıyorum. Öncelikle şeyden başlayayım, Huawei'den başlayayım. Ben iş ortaklarına anlatırken daha çok Asya'nın büyümesinden bahsediyorum. Çünkü 2030'da geldiğimizde Asya çok ciddi bir şekilde büyümüş olacak. Ben Çin'e gittiğimde şunu gördüm çok net bir şekilde. Bizden 25 yıl daha ileride. Çok net. Ama Evet, bunu çok gitmeyenler insan söylüyor. Yani Çinlilerin yaptıkları ve sokaktaki insanların bile teknoloji adaptasyonu çok ileri olduğunu. Evet, WeChat kullanıyorlar ve hepsi dijital ve herhangi bir şekilde para uzattığınızda almıyorlar ve her şey dijital olarak ilerliyor. Bu muhteşem bir şey ve bu kadar geniş bir popülasyonda bunu yapabilmiş olmaları bence takdire şayan. Dolayısıyla da ben oraya gidip gördükten sonra ve Asya'nın büyümesine ki makro trendlerden bir tanesi de şu. 2030'a gelindiğinde normalde aslında çok uzun yıllardır işte Batı Avrupa ve Amerika'nın elinde olan kapitalin belli bir kısmı Asya'ya geçecek. Özellikle de Çin'e ve Huawei'in büyümesi çok değerli ve ben burada iş ortaklarına da o makro trendi anlatıp o 2030'daki dünyayı hayal ettirip onun için şimdiden hazırlanmalarını daha çok öneriyorum. En değerlisi bu. Ben de oraya doğru hazırlanıyorum. O yüzden Huawei'deyim. O yüzden Çin'i merak ediyorum. Hatta Çince öğrenmeye başladım. Oo, gerçekten mi? Evet, basic seviyede biliyorum. Ay, harika. Gerçekten de onların yani yükselişini biz de çok net görüyoruz. Evet. Ve ne kadar hangi yılda gerçekleşeceğini bilmemekle beraber ama işte iş ortaklarının da çok fazla konumlanmaya başladığını görüyoruz yani eskiye göre. Kesinlikle. Yani bunu anlatınca iş ortakları da inanmaya başlıyor. Çünkü o hayali birlikte kuruyoruz. Benim için en değerlisi o. Ben kiminle çalışırsam özellikle de liderlik yaptığım işlerde hayali birlikte kurmak çok çok değerli bir şey.
Evet, çok güzel. Sen şimdi kurumsalda çalışıyorsun ve profesyonel olarak aslında oradan gelir elde ediyorsun. Aynı zamanda Girişimcilik Derneği'nde de başkanlık yaptın, hep bir yönetimdesin, çok aktifsin. Doğru. Bu girişimcilikle kurumsallık tam aslında zıt şeyler gibi görünüyor. Sen bunu nasıl yönetiyorsun? Bir girişimci olma isteğin de var mı? Yoksa kurumsalın sana kattıklarını devam mı etmek istiyorsun? Bunun dengesini nasıl kuruyorsun? Girişimci ruhum var desem daha doğru olur. Harika. Yani bunu da 18 yaşımda fark etmiştim. Kabıma sığmayan bir tarafım vardı. Aslında ta 18 yaşımdan önceydi ama 18 yaşımda üniversiteye geçtiğimde o özgürlük duygusunu o zaman hissetmiştim. Artık böyle başarıya koşan bir Tuğçe değil de kendini keşfetmeye koşan bir Tuğçe'yi aslında o dönemlerde hayal etmiştim. O yıllardan bu yıla da hep sahadayım. Hep kendim üzerine çalışıyorum ve insanlarla bir arada olarak da kendimi keşfediyorum. Çünkü onlara baktığınızda, uygulamaya geçtiğinizde o zaman kendinizi anlıyorsunuz. Dolayısıyla da o girişimci ruh bir yandan devam ederken tabii Türkiye'nin koşulları da aşikar. Yani hemen mezun olur olmaz da bir anda girişimci olamıyorsunuz ama ruh hep içinizde var. Ben iş dünyasına girdiğimde de o ruhumu hep yaşatmaya çalıştım. Şöyle oldu. Genellikle fırsatı yakalamaya çalışırım. Nerede bir böyle genellikle sorunlar olduğunda insanlar kaçar ya. Ben sorunu gördüğümde orada nasıl bir fırsat yaratabilirim, nasıl bir değer üretebilirim diye daha çok bakıp girişimci tarafımı daha çok oralarda konumlandırmaya çalıştım ve her zaman da fark yaratan oldum. Aslında sıfırı bir yapan tarafım var diyebilirim ve bunu kurumsal dünyada her gittiğim işte ve her aldığım rolde gerçekleştiriyorum. Evet, çok güzel. Girişimci ruhunu aslında kurumsalda kullanıyorsun. Böylelikle Evet. kurumsalda başarılı oluyorsun. Birbirine zıt kavramlar da olmadığını da senden duyuyoruz. Evet, Bir de biz kesinlikle. genelde burada hep şundan bahseder liderler geldiği Evet. zaman. İşinizin lideri olun, onu kendi işiniz gibi sahiplenin diye. Senin eklediğin daha da güzel aslında, tam tamamlamış oldun. Evet. Hem lideri olun hem o girişimci ruhunuzu Kesinlikle. aslında kaybetmeyin. Böylelikle nerede bulunursanız, ister kurumsal alanda ister kendi işinizi yaparken Evet. aslında ilerlersiniz. Çünkü gençler artık çıkan, hani mezun olanların hayali kurumsalda devam edeyim değil de daha çok girişimci olarak devam edeyim oluyor. Evet. Ama kurumsal hayatta da bu ruhu sağlayabilirler Aynen. ve çalışmaya devam edebilirler diye anlıyorum senden. Kesinlikle öyle. Süper. Peki bu GCI'de çok uzun zamandır, daha önce de başka sivil toplum kuruluşlarında ciddi bir tecrüben var. Seni burada özellikle iş hayatında, kurumsalda böyle görünmez ama seni çok etkileyen, buradan aldığım aslında özelliklerle iş hayatında başarılı olduğum dediğin örneklerin var mıdır? Var. Yani kurumsalda da tabii yöneticilik yaptım. Dolayısıyla da orada aldığım en önemli benim deneyim, görünmez liderlik dediğim kısım inanmak. İnsanlara inanmak aslında. Bazen bir insan yola çıkarken kendine inanamaz hale gelebiliyor. Çünkü yaşadıkları olaylarla birlikte o içindeki parıltıyı göremeyebiliyor. Siz o parıltıyı görüp ona önce siz inanıyorsunuz, sonra onun inanmasını sağlıyorsunuz. Bence en değerlisi bu. Benim en önemli edindiğim becerilerden bir tanesi bu oldu. Özellikle son bir yılda ve bunu da iş hayatında da çok güzel bir şekilde uyguladığımı düşünüyorum. Ya çok farklı tipte insanlarla çalıştığın için şimdi insan Evet. tabii kurumsal hayatta biraz daha tek düze, benzer eğitimlerden geçmiş, benzer bakış açısında insanları gördüğü için aslında çok da şaşırmıyor. Ama Evet. sen farklı insanları görüp onları da o haliyle kabul edebildiğin için Evet. bu hayatta daha başarılı olduğunu duyuyorum. Kesinlikle. Peki bundan sonra yaratmak istediğin etki nedir? Neler yapmak istiyorsun Tuğçe? Yani şöyle söyleyeyim, ulvi hedeften bahsetmeyi çok değerli buluyorum. Yoksa aslında baktığında yakın dönem için benim profesyonel hayatta hedeflerim var. İlerleyen dönemlerde sosyal girişimi kurmak istiyorum. Çünkü topluma değen bir tarafı mutlaka olmalı benim için. Ama ulvi hedef için şunu söyleyebilirim. İnsanları, özellikle gençleri, üniversite gençlerini, yine birlikte çalıştığım genç profesyonelleri, dokunduğum tüm insanları kaşiflere dönüştürmek diyebilirim. Kaşif benim için şu, yani insanın önce kendini keşfetmesi, sonrasında da diğer insanların da kendini keşfetmesini sağlamak. Bence en değerlisi bu. Ben bunu tabii genellikle bizim jargonda şöyle kullanılıyor. İlham veren liderlik. Ama o ilham vermeyi de ben oturduğum yerden değil, sahada olarak, uygulayarak, deneyimleyerek aslında hal diliyle anlattığım bir liderlik modelim var. Genellikle insanlara ben onun nasıl yapılacağını kendim gösteriyorum uygun bir dille. Sonrasında o beni gördükten sonra kendi parıltısını fark etmesini sağlayıp onun kendisinin yapması için alan açıyorum. Ne En kadar fark güzel. yarattığım taraf burası ve ne zaman her dokunduğum insanda bunu gördüğümde o zaman mutlu oluyorum. İş dünyası ya da sivil toplum fark etmez. Harika. Ne güzel bu insanlara dokunabiliyor olman Evet. ve sana dokunanlar ne kadar şanslı. Çok sevindim bunun için. Evet. Peki sana dokunamayanlar, sonuçta bir limitin var tabii insan Evet. olarak, zaman ve gün limitimiz var. Hani evet, yüzlerce, binlerce gence dokunuyorsun. Peki bugün dinleyenler için, genç Evet. profesyoneller ya da üniversite öğrencileri de olabilir. Sence yapmaları gerekenler, şöyle bir sırayla saysan, şunlara dikkat etsinler dediğin, hayatta başarılı olmaları için, senin gibi olabilmeleri için ya da etki yaratabilmeleri için ne yapmaları gerekir?
Ben şunu söyleyebilirim. Başarıdan başlayayım. Çünkü başarı tanımına çok inanmıyorum. Genellikle çalıştığımız dünyada biraz başarı aldatmacası da var. Ben genellikle karşılaştığım insanlarda başarı tanımını duyunca başarı ne demek diye ilk başta soruyorum. Çünkü herkesin başarı tanımı biraz farklı. Biz biraz inandırılıyoruz. O yüzden ben başarı yerine ilerlemek, değişmek, yani dönüşmek olarak tanımlıyorum. Aslında büyüdüğümüz, geliştiğimiz bir alan. İlerlerken de aslında kendimize daha şefkatli bakmalıyız diye düşünüyorum. İlerlediğimiz yolculukta başarı yerine koyduğumuzda ben en önemli becerinin, kazanılması gereken becerinin vazgeçmemek olduğunu düşünüyorum. Ne olursa olsun. Yani onun için de tabii ki insanın önce kendine inanabilmesi, o inancını keşfedebilmesi ve bunun için çalışabilmesi. Ama bu tek başınıza yapabileceğiniz bir şey değil. Benim tavsiyem şu. Öncelikle o hedefi belirlerken düştükleri anda da onları kaldıracak bir profesyonelle, danışmanla birlikte çalışmaları, bireylerin özellikle kurumsal firmalarında doğru paydaşlarla ve iş ortaklarıyla çalışmaları çok değerli. Çünkü tek başımıza bir şeyleri yapmamız çok mümkün değil. O yüzden benim edindiğim tecrübe ortak takım halinde yaptığımız işlerin her zaman çok daha etki yarattığına inanıyorum. O yüzden paydaşlık kurmayı, insanlarla takım olmayı, karşı tarafı anlamayı çok önemsiyorum. Tavsiyem bu olur. Umarım bu tavsiyeye de uyarlar. Peki senin derneğinde yer almak isteyenler ne yapmalılar? Hani bunu dinleyen, ben de burada olmak istiyorum, çalışmak istiyorum, bu derneğe çok inandım. Genç girişimci olmak istiyorum. Yani onun için tabii ki yol çok basit. Sosyal medya hesapları üzerinden ulaşıp hani üye olmak istediklerini belirtebilirler. Türkiye'nin her yerinde var değil var. mi? Evet, 26 farklı yerel organizasyonda faaliyet gösteriyor ve 700'e yakında resmi üyesi var. Ama JCI biraz farklı diğer derneklerden. Önce aday üye olarak alıyor. Sonrasında üyelik süreciniz başlıyor. Aday üye olmak daha kolay. O yüzden sosyal medya hesapları üzerinden yazdıklarında bize ulaşabilirler. İlgili temsilciler onlara gerekli cevapları üyeliklerle ilgili mutlaka sunuyorlar. Zaten az önce söyledin ya, bir şeyi hedefliyorsan işte ondan vazgeçmeden devam edip çalışmanız lazım. Ve yani oraya emek vermelisiniz ki aslında biraz da değişim orada yaratılıyor. Ondan bahsedin. Elbette ki derneğinde çalışma şartları vardır. Tuğçe, son olarak eklemek istediğin bir şey var mı? Tabii ki var. Genellikle zor koşullardan geçiyoruz. Özellikle coğrafyamızda olumsuz haberler vesaire var ve kuşak çatışmaları da halihazırda devam ediyor. Bunlar devam ederken de genellikle ben şunu duyuyorum insanlardan: bizden bir şey olmaz, gençlerden bir şey olmaz. Benim önemsediğim şey açıkçası şu: bakış açısını, bizden çok şey olur bakış açısını getirebilmek. Bu çok değerli bir şey. Bunu yapabilmek için de insanın etki alanını belirlemesinin çok değerli olduğuna inanıyorum. Ben nerede etki edebilirim? Hangi alan benim için çok daha değerli? Bunu gençler mi, kadınlar mı, çocuklar mı? Bunları düşünüp üzerine kurgulayıp daha sonrasında o etki alanına odaklanıp projeler üretmesini, bir yerlere dahil olmasını ve ben bunu nasıl çözerim bakış açısıyla yaklaşmasının çok değerli olduğuna inanıyorum. Gerçekten. Bu mesajını çok beğendim. Çünkü sadece gençler için değil, 7'den 70'e, hatta işte 100'e diyelim, ya yaşlarda uzuyor. Herkes şunu söylese bizden çok şey olur. Hepimiz bir etki etsek aslında toplum çok daha iyi yere gelir. Ve böyle bir umut aşıladığın için çok teşekkür ederim. Yani bizden çok şey olur ve umut ettikçe de daha da güzel şeyler yapacağız. Umarım senin de böyle güzel projelerini dinlemeye devam ederiz. İyi ki geldin. Çok teşekkür ederim. Davetin için ben teşekkür ederim. Bugün harika bir sivil toplum lideri ve Huawei Türkiye Kanal Satış Müdürü Tuğçe Şit'i konuk ettik. Kendisiyle ilham verici bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki söyleşimizde görüşmek üzere.